Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee subscribe. Ca lat dee ji̱ wɛni nɛnɛ wa South Sudan, jɛn wä jɛn can jɛn lɔŋ wi̱i̱ ŋuɔ̱n, nɛy ti jiɛn bäkɛl wi̱i̱ kä kurkä mi luɔ̱n ɣöö la million 9 wa tëkdiɛn kiɛ kuändiɛn jek kɛnɛ kä UN. Alo, jɛn na daanɛ kukɛn tëkdiɛn jek kɛn. Mi nyuɔth nɔ nɛnɛ South Sudan ci ɣöö jɛn ɛ can, South Sudan cɛ can. South Sudan tëëkɛ kuak diaal, tëëkɛ diɛɛr, tëëkɛ gua̱a̱th mi puɔ̱r kɛ ka̱a̱k thi̱n. Duundɛ kua̱r in kɔn ruac kɛ jɛ kɛn itin kɔn tin jak naath kɛ ɣöö bikɛ cuuc. Ko̱mɛ tekɛ mali kiɛ tekɛn kɛ mat kamnikiɛn. Thilɛ ram mi dee cuuc, thilɛ buɔth mi dee ben, ti diaal dee kɛ gɔw. Duundɛ kɛ kua̱r cikɛn diɛɛr kɛn itin kɔn in te rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛ jɛn mi ca jek in tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ report ɛ pay nööŋ kiɛ lɛr pay nööŋ ɛ wa ri̱w nɛɛni diaal ɛ wa cuuc kɛn. Nɛy ti millioni kuändiɛn million 9 kuändiɛn jek kɛnɛ kä ji̱ UN ɛnɔ. Ɛ jɛn guiɛn mɔ, ti nɛy ti ŋuan tëë kä kɛmni, kä duundɛ ci can ni puɔ̱ny wec. Can no̱o̱ŋ ŋa, no̱o̱ŋ ɛ kua̱r. Ria̱ŋ tëë thi̱n, liɛl tëë thi̱n, gua̱n pun na tëë thi̱n, ti diaal tëë thi̱n kä South Sudan duundɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn ti ruac kɛ wec tekɛ riɛk ɔ kɛ nɛy tin kɔn in dee wec dee kɛn a lat kɛ dee kɛn kuän dee kɛn jaat ti wanɔ kɛ dee kɛn liap kɛ dee kɛn woc. Mi ti kɛn kɛ mat kamnikiɛn.